1-10 июньда Иркутскта чоннар аразындағы «Байкалның талисманы» аттығ театрларның ікінҷі фестивалі ирткен. Анда пӱӱл Россияның аймах пулуңнарынаң прай 17 театр араласхан. Ол санда Александр Топановтың адынаң Хакас драма театры. Ол чорых хоостыра хабарҷыларнаң тоғазығ иртірілген. Хакас артисттер анда «Алтын Арығ» алыптығ нымах хоостыра турғызылған «Хой инейнің тӧллері» ойынны турғысханнар. Спектакльні Москвадаң килген пӧзік устығ критиктер паза Иркутсктағы искусство пілігҷілері паалааннар. Артисттер фестивальдаң хал парған чапсых сағыстарынаң ӱлескеннер. Пу фестивальда араласхан ӱчӱн Хакас драма театры кӧрігҷілерні чапсыдып, алынҷа сыйыхха турысхан паза дипломнаң таныхтатхан. Чапсых, что минің тілім, я, минің тілімні и минің хайди-да хоос произведениелерімні, я, чапсып исчелер пасха тілліг чоннар. Анда полғаннар якуттар, казахстаннар, буряттар, тува, беларусьтар, именно хазах тілліг, ниме, кӧрігҷілер уғаа чапсых, чапсып кӧргеннер. Анзы уғаа ӧріністіг. И всё-таки пу пістің алыптығ нымах, ол хакас тілінің, тілін тиліндірчеткен тархыны паза ӧзені пістің чонның культураның саринаң. «Байкалның талисманы» фестиваль культураҷа паза искусствоҷа президенттің гранттар маринда чиңісчі пол парған. Ол постың чайаачызын тилідерге паза наа кӧстеглер турғызарға полысча. Хакас артисттерге анда пасха театрларнаң танызарға паза посты кӧзіт пирерге чахсы оңдай пирілген. Ағаа хоза телекейге саблығ улуғ кӧлде пол килгеннер. Постарыбысты уғаа чахсы кӧзіт пирдібіс, хайди, килкімнең, морсымнаң, орыс кӧрігҷілер махтап айа сапханнар. Піс тігі переводтаң апарғабыс, олар прай хулахтарына сухлап, махтап искеннер, хатхырысхабыс тееннер. Чон кӧргебіс парбинча спектакль тузында, анзы улуғ показатель тігі. Ӧӧнінде пах чахсы ойнапсхабыс, прай пістің кізілерібіс, хада сотрудниктер кем кӧрген хыриннаң тееннер, уғаа чахсы ойназар. Апар килгеннер Байкал кӧрерге. Пастағызында полғам Байкалдың Иркутск саринаң. Пу саринаң, Улан-Удэ саринаң писче хати полғам. Анаң Байкалды иң, наверное, ниме, сағысха кір парған ол Байкал же. И уғаа сіліг, піс анда корабльмен катание полғабыс, талайда сынап тіпчелер же, ӱтіре кӧрче, анда хайдағ даа тиріңзің килзең, тастар кӧрче Байкалдың. Уғаа арығ суғ, олар аны матап хайраллапчалар, матап кӧрчелер. Пу чоннар аразындағы фестиваль ам даа чиит. Аннаңар кӧп нимені тӱзедерге, читіре тоғынарға кирек полар тіп таныхтапчалар хакас артисттер. Анда аралазып, оларның аймах сағыс кӧгістер тӧріді.